ia talo fa sa mo ia o le fa ko ma le fale sa ma ko so kui o maka I ka lolo ia ele pele I penga o singa a fai ku langa I o fa ko wa le ma fai nga sa fai e mo ia lai fai pu lo ma fai maka ia langa ma ko le vanga maka wa uma ku si ku malo a pe lua e piko ia wa ama kanga bebela mai lela ia o ta mako akwale ia ele o masangi le ka ika wa ma se fa ngoma ko ia o ka le lo po fe ko me o ku mako ia ngo fo ai mako ni le au maka ia ka mako akwale mako ku solo ama mapu e fo ingai videos ia fa mai lo se fa nga fi a ia mako mai wale o aku ai le fa ngiki ia mako taxi mai lo I le falenga ka o le nourish cafe yo vai le puka mai le manga va inga ia nourish cafe ia mako mai lo mako oka beautiful. We love the breakfast. Missy Ofanga, Leo May. Malanga, Osia Okama, Missy and a boyfriend, Ole Lucia. Oh, no, not Lucia. Ole Syrian. A Syrian. Yeah. Ole Umanga, me I so far. They are really enjoy the beauty of Samoa. Yeah, Umaloa. Mako la mai loa galaya lulu kamale ai lai fai le kala moanga si la ko ai la ya lo ai le ventula ngai fai sima mau me lo ya ma ko ya pe ya me fuel pu ya ko le taxi ya pu e mai taxi ya me fai ai vai le ni me ke le fo mako ai makamaka malo breakfast ya mako la ai fo lo ngai le ile ni market sa mo fa ile shopping no me sa mo lava me fa pila le la fa ka mai la usei dia ia ba ile na ka mo mai au ka fa ka wi o le mea le o ka le o le makeki o ke le ele fia ai ele se pavati e mo voi samo mau o ka le fu fa ele anga samo ni ya wai ngulengi wa masa wa masa ai kaunga po ele kuku ui ya va ya saulo ai le sa fa pupu ma le koko sa mo ui sa maskengela e ungale ya o I ele providing any food ya ai o le anga le ya si va o le una o sa mo va le ala awa I ale fa mo sa wo mo fa ya le la masa na solo kule me alanga ale solo ale swole ngiu langa ese sumali ya longa winga a wan ke mo ke ala mai wa ki e ai lo yo
Langa makafanga. Ia. Mea langa. Ui ale fa o ke sa o ke le o ko fia ai wala vale ai waka. Ngai o le breakfast sanga le la. Ia. O so o mea uma. Maka ngo fie mea uma. Oh. The look very clean. Ko me Anzi, eu vou comprar um não foi não, viu? Let's talk. Oi? Yeah. Qual que for a minha comprar um aqui. Oi? Porque tem Oi? que... Olha só o que eu aqui. Daí eu eat that for... Oi? Olha aí. There you eat. Yeah. Sai lá na cafe. Yeah. My apology. Yeah, lenga sawe melekanga mia a floro. Nga ku quer farka mia e famisi. Vai. Abai não kanga mia ie. E kakai. Yeah, vai. Isele famang dia ingo. Vai, yo lo pule kasilia. Kakawa i. Kala kuangafi. La pule kasilia. Nah. Ele whaakaua se lango le reta. Ai olonga ofu lea. Ole lai kau mafau pole a kongu lea so ka waima ofu lea. Ai ole skirt. Yeah, it's pretty. Very pretty. Yeah. Lea saka ngola. Ave fa mangomila. Ya. Okay. Ya ele o miaska ko video le hal. Na le update me ko o mia hal wai ya. Floro ngia so. Ya ma me fo ila hal wai floro i later. Ya le la ho sa o fe ai o fa ile shopping ala fa nga ya. Fa ye ko fo manga ya o shopping. E lenga o ko o me le last minute. Sa. Wai magwai fo ile le stress. Ya, pole o ku e wale se kupe. Pa ka wale o so ave ka baki. Ya ele ya ni me manga nga o mai. Pa wale me ya ba wale koko e fa ile ki. E pio. Ya o le afo. E pe na o me ya ke le fa afrika li ke le mo ni. O fai esi le mafau ka ye fa ka wa mea yo ili mai si mea ia. Ke loa, e ki nganga ka fai ako le ai whaftai. Ia pe o ka kua fo i whaakau se me kasi pe lua. Ia lava po o fi. Sole, ai ko sa wali ako, ai ko fio sofi mai fo e ki nganga ka fai ako le ai whaftai. O ia la lava i unga i mai. Waka ule mawhainga ka sa wali. Ai mangkua o lai asale la waka ia o ka ku ia ange ia wasa vale ko ala fanga ia o ba o le me fo ile waka ilo pe fa le o i le kupunanga le ala iki ai o mai ai ka maku ko wa fo ile lo ka ko wa ia ka maku sa fanga ngawe ngi o i fafu e o mai ala ia le anga fo ile le o le alofa ya o le Afrika o le nga waka nga fa ese fanya wa aka o so kule pe ko ngia kala ai o so mai fo ile si lo solo tina ya ke ya waka anti fa solo a ko tina fa solo a ko mam fa solo a ko ya o ko kale ya e pe o le mea le e mau le Afrika o Afrika o nga le makanga ya. Ya ai awa. Ka ke ma fo ile le. Ya wa fo ile ale mo ke o ma le boyfriend ya. O asia o tora. Ya o kanga kangi se ma o fo ile le ma fo kan ka makua fo ile le. Ya lai aka e fa pisika. Ai fa pisika ma o so. This is how these people. O le makango fie mane. Ia.
le si mea le wa o ka vai e mo no le kele o kanga ka isi. An me o fa pe nge kanga ka. O le pa ye o nga lulu. Pe wa e solo ia le si ka malo. Pe wa ina fe ave e solo ka ia le lima ni ka mai ki. Ia sa le fai mai ke ia o nga wa ko alu ka alu fo I si mea. A fa wa ka fi we se o le fi o le masini ka la mai ni pe wa le ni ko o ka se mea la fi o ia ai o manga o mai se ia wa le o ka fai ya ko ka lo fai. Ai fai mai o e fi alu e velo nga ka ba ko ka. Fa mela si ke ngele fai nga ruenga I le si fale nga le nga va ai mai o approach a wele fa mai o la me manga o yo fa ko e o la manga o se fa mai ale ave nga kali I fale mai e o le pepelo ia ia ele lo pesa ia sa vali ako kala kasi isi kama ikai mianga mai o le nupi fa I le fale o senga fo le TMC le ka o TMC oh pe ko kasi lua ko lu fa ma Julie fa e o fo ia Julie ia na ma fo ia o Julie o ka le of ko fia fa ia ngi video Julie what too much for ia ko mo ai la yo a nga Julie ia wa ka sanga len ki en me ngo sa wel palo ka e fa ia nga ma wa o Julie o le fa fo nga la fo ia Julie so ia ai ke o ma fe ka ia mo fo ia fa mai Julie o ia nga fa si ia so lema o ke ia o ke le lo po ene nga ka so lema ai po so nga anti po so kinga o fa ku ia le fa si ai o lo ka ai ai aka yo ka fo le ku ia le ku pesi kenyo o Julie ale fa pe mai I le si ku ia le si fo I si o sole e se le makanga ka uma fai se fo nga fo le fai se area fo le e sangi ko e ngo fo ia a misa area nga le sa va vali kanka a fa pe fia fe si nga ola va se pico fo le ku ku e se ku fo le se sa va le kanka e fa ngo fo I ngale a fe si ia e ka ilo waka wa vivela mai ia langa le ngu sa wa le ki ala o ia kon pa e ma e le e kon e ma ko ma me o ma nga o mia pa me fo le se fu ia afrika e fo ia e ka ke alu fa ka lo ka ele I se fu fo le si fa le kan malo e la le me kokon e le fi kokon ia ale fo ia lulo e kwa ki le pai palele e ka ele yo fa malu ele kingo ia ki lo male ia ele malo la ki la ia pela pa wa si ponga le ia but everything is good every fourth grade so far o le fi ale malanga si o fa ma ia me ai mata fia le au fainga luenga sina le yanga po ya o le sifale le ang mako ai for breakfast o le coco narus cafe ya narus cafe ya ui ko o la le anga ni ya I le fale nga so kele yo pala ni o ba ai ko nga ya ma ya breakfast really spot on that breakfast ma ko ai lole fa kulela fa ngu ke lo o ko fa ko fe ko fia ngai la fa mai e fa massage o I tamesina no fa mai mo ke o fa ke o ko o fia le fa le so walwe e ngwe sa unio mo relax fa sa ka ele ia o ka ko I mo fai me ia wi mo ke na fa le se va nga le la nga le me le fa everything is everywhere ia o se tala tu le na mai ale fa I le nei tai me le aso ia alo fa tu a fai tele I subscribe
subscribe mai i le ka channel. Ia, ma wai fo i si lai mai si fo i video a o iai sa mo nei. Ia alo fa to fa se fo.